Bismillah, Masya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, Masya Allah, la yasrufu su'a illallah. Bismillah, Masya Allah, ma kana fi ni'matin fa minallah. Bismillah, Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad, salatan tusrahu fiha sudur wa tahunu bihal umur wa tankashifu biha sudur, wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadha ila yaumi yunfakhu fis sur. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, wa'lam annal ittikhara wat-tadawiya minal amrati la yakdahani fi asli tawakkuli man ya'lam annal mu'ti wan nafi' wad-dar huwallahu wahdah. Ngendika Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad wonten ing kitabipun Risalatul Muawanah, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pikantuk barokah ilmunipun. Wa'lam lan weruh sapa sira annal ittikhara setuhune nyimpen bondo, wat tadawiya lan berobat, minal amrodi nyatane saking pira-pira penyakit, layak dahani iku ora nyacat apa karuni, fi asli ing dalem asale tawakkuliman ketakwakalane wong, ya'lam kang weruh sapa wong, annal mugni setuhune zat kang sugih kang paring, wan nafi' lan zat kang moho paring manfaat, wadhor lan moho paring mudarat, wallahu iku Gusti Allah wahdahu halis wijine Gusti Allah. Masih dalam pembahasan bab tawakal, berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini disampaikan oleh Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad bahwa ketika seseorang ingin sembuh dari penyakitnya, lalu dia berikhtiar mencari obat untuk menyembuhkan penyakitnya, atau ada orang berusaha menyimpan sebagian hartanya untuk masa depannya. Keduanya itu diperbolehkan bagi orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak dicela orang yang berobat. Panjenengan sakit terus kemudian berusaha untuk patos tombo, boten nopo-nopo, boleh, dan itu tidak mencederai ketawakalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, asalkan dengan catatan kula jenengan tetap bersandarkan kepada Allah, bukan bersandarkan kepada dokter, boten ngandelaken terhadap obat, tapi tetap nggak ada prinsip di dalam manah kula jenengan sing marasno Gusti Allah. Iki mung ikhtiar patos tombo obat, karena tidak semua obat, karena obat itu tidak memiliki kekuatan apa-apa. Dalam ilmu tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah,
kula jenengan menika dipun aturi satu pemahaman bahwasanya obat itu tidak memiliki kekuatan apapun lek boten diijini karo Gusti Allah marasaken. Bukti ini ada dua orang sami sakit madaran padha lara wetenge, diberi satu obat, satu merek obat yang sama, kali-kali ini niku bisa jadi yang satunya sembuh, yang satunya tidak sembuh. Napa kok mboten sembuh? Karena belum diizini sembuh oleh Allah Subhanahu wa taala dengan obat itu. Nah, setunggale kok saras, satunya kok sembuh. Ya karena yang satunya diizini saras dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka hakikatnya obat itu tidak memiliki kekuatan apapun. Yang menentukan kekuatan saras utawi mboten tetap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lek kula jenengan gak ada prinsip kados mekaten. Kita sudah punya kekuatan dan keyakinan yang seperti itu. Monggo kula kalian panjenengan berikhtiar. Karena ikhtiar usaha bagian daripada ibadah. Wa qad ittakhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li iyalihi li bayanil jawazi. Lan temen nyimpen sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li iyalihi kaduwe keluargane Kanjeng Nabi li bayanil jawazi krono nerangake kewenangan. Begitu pula dengan masalah nyimpen bondo, nyimpen makanan niku menawi Kanjeng Nabi piyambak tidak pernah menyimpan makanan untuk diri beliau sendiri. Yang ada beliau konsumsi hari ini selesai, soal besok apa kata besok, itu pribadi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi juga pernah menyimpankan bondo atau makanan untuk keluarganya. Dados lek kangge awakipun piyambakipun tidak pernah menyimpan makanan, mboten nate nyimpen arto, karena tingginya ketawakalan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala untuk beliau pribadi. Tapi kalau untuk keluarganya, beliau juga pernah menyimpan beberapa gandum untuk dikonsumsi oleh keluarganya di keesokan harinya. Maka itu hukumnya boleh. Begitu pula dengan kulon jenengan, ketika kulon jenengan gak ada arto, lajeng arto niku wau panjenengan bagi-bagi. Ya, ini untuk pendidikan anak saya. Jenengan nyimpen kanggo tabungan SPP ini kan harusnya disimpan, kan harusnya kita paringaken terhadap yang berwenang pada waktunya tiba. Jenengan simpen. Maka yang seperti itu boleh. Ojo dintekno kabeh. Wis engko apa jare engko tanggal 10 wis. Tadi wis digawe kulaan, dintekno, digawe kuliner, tawakal wis apa jare engko tanggal 10. Ambruk Pak Leng. Mboten ngoten carane tawakal. Iki kula jenengan diparingi pirsa kali Gusti Kanjeng Nabi agar kita mampu menyimpankan bondo kebutuhan untuk keluarga. Tapi untuk diri pribadi kita, kula jenengan kalau mampu
Kula jenengan ora usah hitung-hitungan kanggo awake dhewe. Kanggo wong liya boleh. Tapi kalau kanggo awake dhewe boten. Warubbama iddakhara lahu ghairuhu fanahahu inda syu'uri bihi. Warubbama lan ono kalane iddakhara nyimpen lahu kaduwe wong ghairuhu sapa liyane wong fanahahu mongko ngelarang sapa wong hu ing wong kang nyimpen indah syu'uri nalikane krasa sapa wong anduweni perasaan bihi sebab nyimpenake kanggo awake dhewe. Begitu pula dengan orang menyimpankan untuk diri panjenengan. Kula nyalap kangge jenengan kangge ingkang diperluaken jenengan benjang utawi ben sing nyemenaken tiyang lintu. Menawi panjenengan paham hal itu, maka bolehlah panjenengan melarang orang tersebut untuk tidak menyimpankan, karena kita berupaya untuk tetanggenan bertawakal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Waqad su'ila alaihi salatu wassalam anis sab'ina alfan alladzina yadkhuluna aljannata bighairi hisabi min ummati. Waqad lan temen su'ila den takokake alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anis sab'ina saking 70 alfan ewu alladzina wong-wong akeh yadkhulunal jannah kang bakal mlebu kabeh al jannata ing swarga bi ghairi hisab tanpa periksaan amal min ummatihi saking umat Kanjeng Nabi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi humul ladzina la yastarquna wa la yaktuna wala yaktawuna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Kanjeng Nabi dawuh mensifati orang-orang yang nantinya masuk ke surga tanpa hisab, tanpa periksaan amal. Humul ladzina la yastarquna, wong-wong akeh la yastarquna kang ora mertombo sapa wong-wong akeh, wala yaktawuna lan ora berobat sapa wong akeh, wala yatatayyarun lan ora madik-madik, tidak menerka-nerka sapa wong akeh, wa ala rabbihim yatawakkalun lan ing atase pangerane wong akeh yatawakkaluna padha pasrah sapa wong-wong kabeh. Satu kali Kanjeng Nabi ditanyakan oleh para sahabat, kinten-kinten Gusti Kanjeng Nabi, orang-orang dari umatnya panjenengan ini yang nantinya masuk ke dalam surga tanpa hisab, tanpa periksaan amal, niku kinten-kinten sinten mawon. Itu yang ditanyakan oleh para sahabat. Terus memang para hadirin masuk ke dalam surga menika mangke macem-macem. Menungso niki mlebet dumateng swarga itu bermacam-macam. Bermacam-macam cara sesuai dengan amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus podo-podo salat ngoten, bisa jadi jenengan masuk surga bukan karena sholat jenengan, tapi karena puasa. Ada lagi karena hajinya, ada lagi karena sodakohnya, ada lagi karena sabarnya, ada lagi karena ikhlasnya, ada lagi karena ketawakalannya, ada lagi karena ketawaduannya, ada lagi karena sholawatnya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ada lagi karena bacaan Qur'annya. Macem-macem wong sing bakal mlebu swarga. Lah kula jenengan iki mboten semerap. Kira-kira akan dimasukkan ke surga melalui pintu yang mana? Tidak akan pernah tahu. Mboten enten sing semerap. Itu sebabnya Kanjeng Nabi niku nate berpesan dumateng kula jenengan, la tahkironna minal ma'rufi syai'a. Jangan sekali-kali Anda itu menyepelekan kebaikan. Ojo polane sampean wis ahli sholat terus gak gelem sedekah. Belum tentu sholat Anda memasukkan Anda ke dalam surga. Ojo polane kula kalian sampean wis gelem maca Quran terus gak gelem maca sholawat. Monggo sedanten dipun lampahi. Kebaikan yang dalam bentuk apapun, lebih-lebih yang wajib, lebih-lebih yang masuk kategori rukun Islam, mau tidak mau harus kita lakukan, karena itu pintu besarnya kita untuk mendapatkan panggilan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di panggilannya rahmat Allah itu melalui 5 pintu rukun Islam itu. Monggo dipun lebeti kabeh. Mari maca syahadat ya sing rajin ibadah sholati. Wis mari sholati sampun sae, monggo dipun tingkataken siam Ramadhani, zakati ojo lali, ya lek duwe dhuwit haji, gak patek duwe dhuwit duwene umroh. Ini pintu yang membukakan kita masuk dalam rahmat Allah. Tapi tidak cukup dengan 5 pintu ini. Kita harus butuh dengan amal-amal yang lain. Sekedik-sekedik maca Quran. Sholawati aja ditinggal, sedekah nggih ngoten. Karena kita tidak pernah tahu dari mana kita akan masuk ke dalam surga itu. Ojo sampai kula jenengan menghina, mencepelehkan, mentaswir daripada amal ibadah. Ini yang pertama. Yang kedua, bangke ketika orang itu masuk ke dalam surga niku podo-podo mlebu swarga niku nggih benten-benten. Antawisipun tiyang yang dulunya di dunia penuh dengan gemerlap nikmat, ora soro blas urip nang donya, tapi ya mlebu swarga. Kalah karo wong sing nok donya gaene ngempet, pengin tuku iki ora iso, pengin tuku iki ora iso, kepengin nyandang sing model kaya ngene ora patek iso, ngempet. Tapi masih dalam jalan Allah, dan itu dinyatakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Orang miskin yang masuk surga lebih dahulu daripada orang kaya, jaraknya 500 tahun. 500 tahun wong gak duwe wis mlebu swarga, wis turon-turon, wis seneng-seneng. Wong sugih kait mlebu. Dunopo kok kancrit, kakean pertanyaan, kakean tanggung jawab. Sewaktu di dunia banyak tanggung jawab yang harus dia pikul. Zakate ya apa, carane golek duit ya apa, dialokasikan kemana harta itu. Walatus alunna ya umaidin anin naim, kata Al-Quran. Sungguh
Akan ditanyakan orang-orang yang kaya, orang-orang yang bergelimang dengan kenikmatan, anin naim, daripada kenikmatan-kenikmatan yang telah ia rasakan. Mlebu swargane ora padha. Nah, niki salah satu daripada kondisi yang ada nantinya. Dan yang ketiga, para hadirin, ada orang-orang yang masuk ke dalam surga tanpa hisab. Tanpa hisab niku mboten diperiksa amali, langsung digiring mlebu nang swarga. Kata Kanjeng Nabi, kira-kira wong sing digiring niku ada 70.000 orang. 70.000 dari sekian miliar orang. Setitik nopo kata? Segede 70.000 dari jumlah total umat Islam. Umat Islam bisa jadi saumpami wonten niku 2 miliar, 3 miliar, ini hanya 70.000. Nah sing liyane ya diperiksa. Nah periksaan ini ku wonten kalih para hadirin, ada yang diperiksa dengan hisaban yasira, dihisab dengan mudah. Dihisab dengan mudah niku mung diwacaaken. Sampeyan biyen tanggal sakmini detik sekian ngelakoni iki, bener apa ora? Nggih leres Gusti. Sampeyan biyen sak jam yamini dina iki, waktu ini sakmene ya, detiknya sekian Anda melakukan ini, benar apa tidak? Benar. Diwacaaken, sing apik diwacakno, sing elek diwacakno. Mantun niku Kanjeng Gusti Allah dawuh, sing apik tak terima, sing elek tak sepuro. Muga-muga kula njenengan termasuk temriki ya. Amin ya rabbal alamin. Sebab lek hisaban yasira kaya adoh. Wis ora usah mikir sing temriku rada kangelan nek kula njenengan tahu diri lah. Tahu diri kita. Temriki mawon. Allahumma hasibni hisaban yasira. Niku donga kula njenengan ketika sujud. Kula njenengan njaluk nang Gusti Allah. Ojo sampai model sing nomor 3, hisaban sadida, dihisab, diperiksa amale tapi ditukari karo Gusti Allah, tukaran dhisik karo Gusti Allah. Niki sing berat, Pak. Berat. Ini bukan untuk orang-orang kafir, mboten. Ini orang Islam. Umat Islam ditukari karo Gusti Allah. Tukaran dhisik. Gusti Allah duka. Gusti Allah marah. Gusti Allah murka. Terus Gusti Allah dawuh, kon ngelakoni iki jam sakmene detik sekian, modele sing kaya ngene, lapo sampean lakoni iki? Jadi pertanyaannya sudah beda dengan yang tadi. Kalau yang tadi sampean nglakoni ngene-ngene bener apa ora? Bener Gusti. Lanjut. Next. Berarti niki mboten. Lapo kon ngakoni kaya ini? Alasanmu apa kamu melakukan hal ini? Apa alasanmu kon benci karo ulama? Niki yang akan ditanyakan. Kenapa ada orang-orang berjuang di jalan Allah, kamu alang-alangi? Apa kon wis kebeneran? Apa yang kamu lakukan sudah ada bener? Apakah tahu bahwa organisasimu ini akan memasukkan kamu ke dalam surga Allah? Niku sing ditakokno karo diintegrasi kok diintegrasi Gusti Allah. Laisa bainahu wa bainallah turjuman, kata Kanjeng Nabi. Orang-orang sing dialog dengan Allah nanti tidak ada juru bicaranya, tidak ada jubirnya, langsung kali Gusti Allah. Ini yang memberatkan. Sampai dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, ada orang
yang berdialog dengan Gusti Allah, didukani karo Gusti Allah, diseneni karo Gusti Allah, yang awalnya bejeger, gede, dukur, sehat, isin nok ngarepe Gusti Allah, malu tidak terkira, nangis di depan Allah, habis air matanya, yang keluar adalah darahnya, nangis getih, Pak, nangis getih. Getih ini telas sing glojor gaji ini mandap saking persurian, saking rai dari wajah-wajah orang yang didukani kalau Gusti Allah. Diseneni kados ngoten niku, kulite meliweh saking isine, saking wedine nang Gusti Allah, gajine leleh, gajine telas, tinggal dagingnya yang berjatuhan. Maka dikatakan oleh Rasulullah, orang itu belum selesai sing diintegrasi, dirinya sudah menjadi tengkorak hidup di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang seperti ini sudah hampir bisa dipastikan akan dilempar ke dalam api neraka terlebih dahulu, dilebokno nang neraka dhisik. Dan nanti oleh Allah, kalau sudah dosa dipun telas, entah itu setahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun, kalau masih ada iman di dalam hatinya, adalah ilaha illallah Muhammad Rasulullah, diangkat. Tapi kapan, wallahu ta'ala alam. Nah, bagi orang-orang yang bighairi hisab ini, orang-orang yang best of the best, excellent, orang-orang yang Masya Allah, tabarakallah, itu berjumlah 70.000. Nah, mereka memiliki sifat, mereka memiliki karakteristik ketika mereka hidup di dunia niku. Nopo? Yang pertama, la yastarquna, dia tidak berobat, gak gelem mertombo. Boten mertombo bukan berarti nopo. Beliau tidak berobat, mereka tidak berobat karena bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kekuatan imannya, kekuatan ketawakalannya nikulang yang menjadikan mereka bertahan. Nah, kula jenengan yang sekinten-kinten iso ngukur imani dhewe tidak dituntut seperti ini. Mboten. Jenengan dah imane, kan kula jenengan pun saged ngukur iman kita. Lah aku ya model kaya ngono ya gurung iso. Nah, kalau belum bisa, monggo kita berobat. Karena ini bukan sesuatu yang dipaksakan. Orang yang tidak berobat untuk bertawakal kepada Allah, ini bukan umum untuk semua orang umat Islam. Ini orang-orang khusus. Orang khusus yang sampun saged ngukur kekuatane imani dhewe-dhewe. Nah, sekinten-kinten kula jenengan tasik dereng kuat, ya ojo, ora usah. Mboten apa, kita ada di peringkat yang kedua, tidak apa-apa. Mertombo, ya golek duit, ya buka toko, niku termasuk asbabud dunyawiyah. Nek kira-kira gak kuat, sing kate ngedep Gusti Allah 24 jam, keyakinane tasih di bawah normal, aja coba-coba. Ya monggo kula jenengan bertani, bekerja, masuk kantor, ya, membuka jasa, sehingga kula jenengan pikantuk rezeki saking Gusti Allah daripada hal itu, boleh, bagus. Bahkan kemarin disampaikan bahwa kalau kula jenengan niati sae dalam bekerja, fahuwa fisabilillah, itu sama halnya kita berjalan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ono mati-matine nok dalan, mati-matine tepak nunggu tuku, mati-matine tepak garap sawah, tapi niate api, syahid akhirat. Syahid akhirat.
Ya kecuali gak ada niat buatan saya tafakhur, kepingin dianggap wong sugih, kepingin ngenyek wong gak duwe terus kerja lah, ini jadi masalah yang seperti ini. Tapi lek kula jenengan hidup normal, golek rezeki sing halal, cek gak katut nang barang sing haram, kersane kula jenengan gak ada pendamelan sing sae, pendamelan sing diridani dening Gusti Allah, manfaat. Terus intinipun orang yang nantinya akan mendapatkan fasilitas khusus dari Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang boten mertombo karena kekuatan ketawakalannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala yaktawun, tidak berobat, tidak menggunakan media-media perobatan. Wala yatatayyarun, ora madik-madik. Madik-madik niku napa? Tidak menerka-nerka. Sebab menerka-menerka niku mboten sae, itu adalah perbuatan a'malul jahiliyah, perbuatan orang-orang jahiliyah. Kate metu tutu omahe cek ndelok primbon dhisik. Iki Jumat wage metune engko jam pira? Aja metu yamene engko kena balak. Lho ngoten niku namine yataqayyarun. Bismillah mawon. Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Kita itu diajari oleh Rasulullah yang pertama bertawakal, yang kedua beristikharah. Ora usah dikait-kait nombek barang sing ora mesti. Ana wong ngelamar anake sampean mlebu nang omah, polane ceceke muni ditolak. Wonten tiyang ngelamar niki lho mlebu nang omahe sampean, ana kate wong ngelamar anake sampean terus ceceke muni, tekeke muni. Lho ngoten ditolak. Napa kok ditolak? Tekek kula muni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tokeke muni, ceceke muni nolak wong. Niki namanya yatatayyarun. Kok sampai kadang-kadang dihitung iku munine ping pira, ganjil apa enggak, tambah nemenan maneh. Kok golek kesel sampean. Sampeyan ana wong teko diistikharah ana, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlikal azim innaka taqdir wa la taqdir wa ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Allahumma in ra'aita anna hadal amri ya Allah, yuga kula ditangletaken tiyang jaler namine niki-niki. Kana khairon li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajri wa ajrihi waqdurhu li wa yassirhu li tsumma barik li fihi wa in kunta ta'lam anna hadzal amr. Gusti Allah menawi menika mboten sae, kula nyuwun dumateng panjenengan dipun tebiaken. Wis dipasrahno nang Gusti Allah. Kula nyuwun wekdal Pak gangsal dinten kangge istikharah. Sampeyan setuju ora setuju, seneng ora seneng, kate nolak utawa kate nerima, tetep alasan istikharah iku bagus. Mbek dipikir-pikir 5 dina. Aja kesusu diterima, ya aja kesusu ditolak. At-ta'anni minallah wal ajalatu minasyaiton. Tirose Kanjeng Nabi, wong sing tidak terburu-buru di dalam mengambil sikap itu termasuk bagian daripada rahmat Allah. Senajan ketok elek, ketok ya hamil ora seneng, sampean tetep aku njuk tulung 5 dina dipikir, diwolak-walik sing penak ya apa, golek dadi ya apa, lek gak dadi ya apa. Kali istikharah. Lah istikharah itulah yang nanti nggarai padangi hati. Dari istikharah itu nanti kita dianjurkan, diarahkan kate nolak apa kate nerima. Karo musyawarah mbek ibuke arek-arek.
Aja diterima dhewe. Pokok iki wong aku bapake, aku sing golek dhuwit. Lha masih pokok iki lek gak ono ibuke mosok dadi. Ngoten. Dadi kudu musyawarah. Istikharah musyawarah, ora usah pakai mati-mati, ora usah pakai cecek, ora usah pakai tokek. Istikharah iku takon nang sing duwe, taren nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kula jenengan termasuk orang yang bertawakal. Pokoknya barang nopo mawon para hadirin, apapun bentuknya, lek wis sampean iku mlaku nok dalane Gusti Allah, barokah. Puntalah model nopo mawon kelakuan kula jenengan, profesi apapun yang ada di hadapan kita, maka perlakukan mereka sesuai di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan kate kerja, berjalanlah di perjalanan Allah. Jenengan badhe nrimo nampi mantu, berjalanlah di perjalanan Allah. Panjenengan mau apapun dalam bentuk dan segi apapun, lek kula jenengan tetep pados mergine Gusti Allah, aman lan dipun barokahi dening Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. La barokah nikulah yang terpenting dalam kehidupan kita. Barokah, karena barokah miturut para ulama ziyadatul khair, tambahi kebagusan. Nah, tambahi kebagusan menikah mboten diparingaken dening Gusti Allah kecuali kita berjalan di perjalanan aturan undang-undang Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula jenengan termasuk orang yang bisa dibarokahi dening Allah. Amin ya rabbal alamin. Walil mutawakkili shadiqi salasu alamatin. Lan iku kaduwe wong kang ahli tawakal. As-shadiq kang bener-bener tawakal, kang leres ketawakalani. Salasu alamatin iku utawi telu pira-pira alamat tondo. Nah diki kula jenengan akan diberi pemahaman tingkatan tawakal yang tingkat tinggi. Tingkat tinggi. Tadi kan sudah disampaikan ketawakalan pun tiang niku bertahap sesuai dengan imannya, sesuai dengan kekuatan keyakinannya terhadap Gusti Allah. Lah hari ini, malam ini kula jenengan bakal dipun paringi pirsa tawakal tingkat tinggi niku ya napa? Napa tandane? Yang pertama al-ula alla yarju wa la yakhafu illallah. Orang ngarep-ngarep lan ora wedi kejaba maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi piyambakipun niku mboten nggak ada harapan apapun di masa depannya kecuali mengharapkan rahmat Allah. Piyambakipun juga tidak khawatir terhadap masa depannya kecuali khawatir akan mendapatkan murka daripada Allah. Sing diwedeni bukan kelaparan. Yang ditakutkan bukan kemiskinan, yang ditakutkan bukan kemelaratan, tapi murkane Gusti Allah. Aku wedi lek Gusti Allah murka. Lah murkane Gusti Allah itu kadangkala ditaruh dalam kekayaan. Sugih tapi dimurkani Gusti Allah. Orang duwe tapi diridani Gusti Allah. Lah kata ngeten kan kula jenengan kudu hati-hati. Tidak semua orang kaya diridhoi, tidak semua orang miskin dibenci. Maka bagi orang-orang yang bertawakal tingkat tinggi, yang dicari hanya ridhanipun Gusti Allah. Mugi-mugi mawon kula jenengan termasuk orang-orang yang dipun ridhani dening Allah. Kita akan diberi kemanfaatan oleh Allah. Amin ya rabbal. Niki insyaallah para hadirin kitab Risalatul Ma'awana niki insyaallah sekedap malih pun hatam. Sekedap malih hatam. Mugi-mugi mboten sampai Ramadan nggih.
mboten sampai Ramadan hatam. Kinten-kinten badhe slametan napa niki? PT Ingkung tah. Kula dongaaken mugi-mugi mangke lek pun hatam monggo umroh sareng-sareng. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi ditulis kali Gusti Allah, mugi-mugi saged umroh ten Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kunnitin sholihah. Al-Fatihah.